Late nambat 77. Lungkham ciangin kihehnepna. Pasian tungah a gingin ka kikokhia a, a hong zak theih nadingin a gingin ka kiko hi. Ka lungkham hunin keimah in Topa ka zong hi. Zanin thu ngenin gim het loin ka khut ka zan a, ahi zongin hehnepna ka ngah kei hi. Keimah in Pasian ka ngaihsun a, ka tautau hi. Lung ka gelgel a, ka gim mahmah hi. A ihmu lo dingin kei na hong bawl a, lungkham lua-in ka pau thei kei hi. Hun luite ka ngaihsun a, sawt pek lai-a kumte ka phawk hi. Zan thapai-in ka lungsim ah ka kihoho a, lunggelgelin thu ka kan ciangin, Topa in hong nial paisuakin kei tungah maipha hong pia kik lo ding hiam? Ama itna kip bei paisuakin ama thuciamte maimang suak ding hiam? Pasian in hehpihna a neih ding mangngilh khinta ahi hiam? Ama hehna in hehpihnate vukcip khin ahi hiam ka ci hi. Tua bang ahih leh Sangpenpa hat nawn lohna pen ka khakham veina ahi hi ka ci hi. Topa sepnate ka lungsimah ka phawk ding a, hun lui lai-a nangma na lamdangte ka ciamteh ding hi. Nangma nasepna khempeuh ka lung ngaingai ding a, nangma sepna liante ka ngaihsunsun ding hi. Pasian aw, nangma lampi siangtho hi. Eima Pasian tawh kibangin bang Pasian lian ahi hiam? Nang pen na lamdangte a bawl, minam dangte lakah na vangliatna a langkhiasak khin Pasian na hi hi. Nangmah in na vangliatna tawh Jacob le Joseph suante, na mite na honkhia hi. Tui in nang hong muh ciangin, Pasian aw, tuite in nang hong muh ciangin a lau uh hi. Tui thukpi zong a ling hi. Meipite in tui sungkhia-in vante ging damdam a, nangma thaltangte mun citengah a leng uh hi. Na vanging lianpi pingpei sungah omin, khuaphelepte in leitung tan a, leitang linggawpin a kising damdam hi. Nangma lam lianpi tuipi tung hi a, nangma lam neute zong lui liante tung mah ahi hi. Ahi zongin na khekhapte kimu lo hi. Nangmah in Moses le Aaron khut tawh nangma mite tuuhon bangin na makaih hi.